Единорог. Единорог. Сәләм, дуҫтар! Әсәй, сәләм! Һеҙ тегендә, беҙ бында. Был башлайыҡ. Әйҙә инде бергәләп башлайыҡ. Һеҙҙе төньяҡ баш ҡаланан Илсаф Салаватов сәләмләй. Эрмитаж ҡайтып һораһағыҙ, ул минең артта тора. Ой, Зәһиҙә, кит әле мынан. Был Эрмитаж. Һәр бер экспонатты берәр минут ҡараһағыҙ, 13 йыл кәрәк була. Был бағана Александр I исемен йөрөтә. Наполеонды еңеүенә бағышланған. Шулаймы, Зәһиҙә? Хәҙер инде беҙ Невский проспектта торабыҙ. Беләһеңме, Зәһиҙә, Невский буйлап туп-тура сыҡһаң нимә була? Юҡ. Туп-тура сыҡһаң бит. Был мөғжизәле матур ер тураһында һөйләр өсөн Зәһиҙәгә һүҙ бирәбеҙ. Беҙҙең артта Асария ҡунаҡханаһы. Тап ошонда беҙҙең талантлы, бөйөк шағирыбыҙ, шәхес Сергей Есенин мәрхүм була. Бөгөн беҙгә ҡунаҡ килде. Башҡорт Аманат йәштәр ассоциацияһының сельсоветы һәм председателе Мәрйәмгә һүҙ бирәбеҙ. Рәхмәт. Сәләм. 6 октябрҙә Аманат ассоциацияһында нимә булған белгең килһә, бәйләнештәге төркөмгә инеп ҡара. Сәләм, дуҫтар, әсәй, сәләм! Сәләм, дуҫтар, сәләм, дуҫтар, сәләм, дуҫтар, сәләм, дуҫтар. Эрмитаж ҡайтып һорағыҙ, бына Эрмитаж.